Мшыбзиақәа, ателехәаԥшцәа! Иахьа иҵит 39 шықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿ зегь реиҳа ишьаарҵәыра ахҭыс мҩаԥысижьҭеи. Уи марттәи ажәылара ауп. Аҭоурых аҿы иара аанхеит аԥсуа еибашьцәа ирықәымҿиаз ажәылара ҳәа. Усҟан иҭахеит 200-ҩык инареиҳаны аибашьцәа. Хабарда ибжьаӡны иҟаз рхыԥхьаӡара 20 инахыҳәҳәон. Хымԥада, марттәи ажәылара изныкымкәан иалацәажәахьеит, аҭоурыхҭҵааҩцәа ахәшьара арҭахьеит. Иахьа илахьеиқәҵаратә мшуп, иҭахаз ргәалашәара иамшуп. 39 шықәса раԥхьа имҩаԥысуаз ажәылара еиҭашәгәалаҳаршәарц, ҳастудиахь ааԥхьара раҳҭеит урҭ ахҭысқәа ирылахәыз аибашьра аветеранцәа Аслан Дгебиеи Аԥсны афырхаҵа Ҷыҷыкәа Мархулиеи. Аслан Тач-иԥа, Ҷыҷыкәа Анатоли-иԥа, хәлыбзиақәа. Бзиа шәықәса. Марттәи ажәылара ахәшьара арҭахьеит аҭоурыхҭҵааҩцәа, изныкымкәан иалацәажәахьеит. Ирҳәоит, нас, усҟан аҳәоу еиқәшәара маҷк иҟамлаӡеит ҳәа, иара мамзаргьы аамҭа рзеиқәмыршәеит ҳәа. Шәара шәгәаанагара шԥаҟоу, изыхҟьеи, изалымҵи марттәи ажәылара? Уи зегьы ҳаиқәышәшәа ҳаҟаӡамызт, избанда, ауаа реизгара ҳаҿын, абаталионқәа реизгара ҳаҿын, абџьар ыҟаӡамызт. Сара заместитель командир баталион ҳәа сыҟан, ахԥатәи абаталион, первый бригадатәы. Убри зхысҳәаауа шәоуп, убысҟангьы ҳаиқәшәаӡамызт. Ҳара, нас, излаҳхәоз ыҟамызт, дус еизигаз, дус изаагаз, абџьар змамыз рацәаӡаны, са зегьы рзы исызҳәаӡом, абри ҳбаталион атәы сҳәоит, абџьар ыҟаӡамызт, уаагьы маҷын. Ауаа еизеит, ыҟоуп, аха абџьар ыҟамызт. Абџьар змаз ҳәа абаталион ахьӡала ицаз даара имаҷуп, абаталион иахьӡҵаны уцәажәозар. Аха ицазгьы маҷӡам, ирацәаӡаны ицеит аҷкәынцәа. Убри аԥхьагылара ҟаиҵон Виталик Смыр, есымша 5 шҟа ҳаизаны, Виталик данааилакгьы, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, нас ари иахьа иалагоит ҳәа аӡәгьы иҳәаӡомызт. Аха, нас ҳазыҟаз ҳамдыруази, ак шыҟалоз аадыруан, аха аамҭа ҳаздырӡомызт. Абри изылшо, абри изцо, абри изаауо, абас аиқәыршәара ҳаҿын абаталион аҟынтәи аҷкәынцәа, 40, 50 рҟынӡа абаталион аҟынтәи ицаз ауп. Аҽазыҟаҵара ҳаҿымзи, абри зегьы иҳәон. Нас абраҭ иааизаны зегьы, нас Виталик данааи иҳәеит, уаҵәы абри абас иҟалоит, иҳәеит. Аха аӡәгьы акгьы иашәымҳәан, абри ишыҟоу абас, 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 уи аҳәсақәа роуп изеиҳәаз, нас акомандирцәа ара дтәоуп, Ҷыҷыкәа Мархолиа Анатоли иҷкәын, иҳаиҳәаз ҳшалагаз ауп. Амш цәгьан, сҳәеит сара, амш злацәгьа амра ԥхон, аха хьҭан цәгьала, иахьаҵкысгьы цәгьан, асгьы ихькажьызгьы ыҟан. Аха амра ыҟан. Ауаа аӡы иҭалаз наҟ изымнаскьазгьы дҟалеит, ахьҭа дакит. Џьоукы-џьоукы саҭамзааит, рҽеилыхны ицазгьы ыҟоуп. Уи ҽеилеиҳәеит. Уи хәыҷык иаҳа иԥсгара ыҟазар ҟаларын, избанда, абас иҟаз абри аҵыхәала, са издыруа, ихынӡаздыруа абасоуп. Шәара хаҭала усҟан аӡиас шәырма? Аӡиас смызти, са исыдыз, Виталик исыдиҵаз, са сус саҿын, сара замкомандир баталион ҳәа саҟан, абри исыдиҵаз, абри ара абри аӡы аганахьала ҳаан, амала ахәцәа роума, абарҭ роума ҳарԥылон, иаагон, абасала, абџьар змаз абри ахь ицеит, егьирахь нас иаанхаз исыдиҵаз саҿын. Ҷыҷыкәа Анатоли-иԥа, нас шәара хаҭала шәрылахәын ахҭысқәа, шәара иарбан баталионыз шәызлаз? Абри ахԥатәи абаталион, нас еизгаӡамызт, аха убра агәы ҳаҟан сара, нас авзвод, убри са снапы ианын, нас как команда ҟаиҵоз сыҟан. Усҟан Кәтелиа Зураб да командир ротазма? Кәтелиа Зураб командир взводас дыҟан, командир роты Саманба дыҟан, комбат дыҟан Виталий Смыр Ҳазараҭ-иԥа. Ауха аӡы ҳарт. Ешыра-Афонский баталион убарҭ раԥхьа ииасит. Урҭ штурмовой ҳәа иҟан, ус иахьӡын, урҭ еиқәшәшәа иҟан, акомбинезон, анахь, арахь хәыҷык иазыҟарҵахьан. Ҳарҭ абыржәы ҳзыҟоу еиԥш, аӡы ҳарт, аха аӡар ҳахынӡауаз, дҭахеит Бениа Мираб, уаанӡа Афон амилициаҿ ус иуан. Абри апулемиотчик иааишьҭуаз ихыҵәҟьа иақәшәҭырц. Раԥхьатәи аӡы ҳанаара. Нас агәахала Заур Хьымца-иԥа, уи ишьапы иақәшәеит, рыцҳа, иахьа ишьапы амаӡам акы. Нас ирхәыз ыҟоуп, иршьыз ыҟоуп. Амни ҳахыруаз хбродкны аҽашәа иҟан аӡы. Убра изҳаихсуаз мацара ҳара ҳарт. Хазҭа, наҟ ҳнаскьацыԥхьаӡа, иаҳа иҳақәшәаӡомызт, аха избанзар, арахь иаҳа иқәсон. Нас уа КамАЗ ду кажьын, убра ҳҽаваҳажьын, гранатомиотла иҳаихсуагьы, ну, излауаз ала, ашамҭазы уахь ҳцәырҵт. Ҳанынеи, нас иҟоуҵозеи ҳа? Магәқәак ҳашьын, абас иахьеиԥш сгәалашәоит, иҳашьхын аӡы абас илҭаҳаркәкәеит. Егьыс нас иурҩозеи, бушлат узырҩозма, ус. Ус ҳаҿын, х-группакны ҳаҟан. Актәи агруппа Валера Зыхәба, ҳаԥсны афырхаҵа, убри инапы ианын. Уигьы нас имази, 35-ҩык, 40-ҩык, абас ба, Уи ус. Командир второй роты. Аиеи, нас уигьы ҳа ҳҿоуми дахатәыз? Еи, еи, абаталион датәуп. Нас Цыгәба Сандра. Орден Леона иаҭәашьоуп, иахьа нас аибашьра ахы ақәиҵеит. Уигьы группак иман. Ари Зыхәба Валера абрахь аҩада амассив иаҳа дазааигәан, нас иҳабжьази по 50, по 100 метров, может быть, абас ҳаиҵырхт ҳара, аӡхықә ҳақәшәт. Нас ҳара иаҳулак, может быть, иаҳа ҳнеит. Иахырҳәоз аҭыԥаҿ ҳа ҳаннеи, Афона Асмыр Алик Қьазым-иԥа, Аԥсны афырхаҵа, уа дахьтәаз, ихьтәаз снеит, урҭ хәыҷык инаскьахьан. Аха абарҭ Зыхәба Валераа злацоз ала абарҭ амассивқәа ирзааигәан аҩн дуқәа ахьгылаз. Инарышьҭоу, инарышьҭоу арҭ Цыгәба Сандра итәқәагьы аснаиперла ирацәаны иршьыз ауп. Хахь аҩны ахәцәа иқәтәан, убра ирацәаны иҭахеит, рыцҳа. Ҳарҭ ҳнеит. Абарҭ иҟарҵараны иҟазгьы ҳара иҟаҳҵар акәхт, уа иҭахаз рацәахеит. Уа аерманцәа ыҟан, егьи аԥсуаа ыҟан, ирхәыз, иршьыз. Нахьхьи аихамҩаҟынӡа ҳнеит. Аихамҩаҟны ҳаннеи, ара аплатформа ҳәа иҟоуп, уахь ҳцеит раԥхьа. Нас ус рҳәоит, ари аӡахықә зегьы дара тәоуп. Аха ҳарҭ агәҭала џьа ҳҭалт. Аха урҭ рышҟа уцароуп. Нас сара снапы ианырҵкак, авзвод еиҳабы изаҟаҩ исыцыз сгәалашәом, 10-ҩык, 15-ҩык роума, абри аихамҩа ҳавҵаланы, арахь авагон ду гылан, авагон ҳаҩнашон, дара инахь аганала иҟан. Ус арахь аимадара шәымазма, шәҽеимажәдартә еиԥш, ҳахьынӡанеиз, абра-абранӡа ҳнеит ҳәа шәҳәартә еиԥш. Ак ҳамақәан зны ирҳәоз уаҳауан, зны, аиашазы, ани кодировка рырҭон, егьи зны-зынла ибзианы иҳацхраауан, зны-зынла ҳа иҳалахысуан артиллериа, нас уигьы аснариадқәа иҳарҭақәоз зеиԥшрази. Уа ҳнеин, нас уа Лхаа рыҷкәынцәа Ураган ҳәа иҟан, урҭгьы уа иҳақәшәны, ҳазҿыз аус акы акәын ҳара, абри Гәымсҭа аӡахықәаҿ иҭатәаз аӡотқәа жны дара рышҟа, нас, уа иршьыз ыҟоуп, ирхәыз ыҟоуп, уа зны окружение хәыҷык ҳақәшәан, уигьы, нас, ҳалҵит. Ианбеилышәкааи шәара ажәылара шалымҵуаз? Ианеилаҳкаа, ну, уже ахәла рышҟа инеиуа иалагеит. Ҳара ҳнеираны ҳахьыҟаз ҳнеит. Егьырҭ дәықәлан, Зурик Саманба агруппа иман, убри ацхыраара ҳарҭаратәы. Нас лашамзи аградқәа ҿарыжьуа иалагеит. Асамолиот халт, уи абомбақәа канажьит. Убри зегьы, абри асамолиот ихалаз, абри нас ҳаргьы ерызҟык ҳамазаарын. Ари авагон ахьцоз дара наҟ иҭатәан, инахьхьи между мостами иаҳныз ацҳақәа рыбжьы. Уахь ирыцәҭаҳаит дара ртәала. Уи абӷанҷ ахаҳә ҳашҟа иааз уи. Ну, даргьы уа иқәырхт рхала. Убри ацхыраара ҳарҭт нас. Арахь нас ишьыз ыҟан, ихәыз ыҟан, ҳаԥшит, ҳаԥшит, лашьцеит. Арахь ихәыз ыҟан, Абырхықәаа рыҷкәынцәа, уа взвод ыҟан, Аршьаниа, ури Патутка ҳәа иарҳәон, убри еиҳабыс даман. Ацхырааразы иҳазнеит абри авзвод, Абырхықәаа рыҷкәынцәа. Имшәаӡакәа, урҭ аӷьараҳәагьы иҟан, ркомандир дырхагыланы, аӡы иран, аӡгьы ус арра мариаӡамызт, уаҵәҟьа ҳахьыҟаз аӡы иаҳа аҽеидкыланы иҟан, ус, абас, Ужәҩақәа ааибаркныгьы умырсуазар, ус ицәгьан. Урҭ аннеи, нас ҳа ҳҭыԥқәа дара иааныркылт, ахәцәа, егьи иҭаханы иҟаз, егьи ирзыгоз, егьи убырҭ иҳацхраан иалыргеит, ҳаргьы аӡы ҳарыргеит, ус аррагьы цәгьан. Нас дара уи хәҷык итәан ауханӡа. Нас ашамҭазы уаҳа егьаныҟамла, арахь ихьаҵт урҭгьы. Шәгәаанагарала ақырҭқәа азыҟаҵазма аԥсуаа имҩаԥыргоз ажәылара? Иазыԥшызма? Абри первая группа анҭала, хәҷык ахысбыжьқәа маҷын, нас рҽеизыргазар. Нас ҳа ҳанҭалоз, ҳа ҳаан иаҳа ирацәахеит. Ну, хара иҟазма, раԥхьа игылаз ианраҳа, егьырҭгьы потянули их. Убас иҟан. Шәара нас Гәымсҭа аӡиас арахьтәи аганахь акәын шәахьыҟаз, ишԥамҩаԥысуаз абри ҳаҷкәынцәа ашьҭахь рыгьежьра? Ихәыз рацәазма, ахәцәа шԥалыргоз? Ихәыз рацәан, изгозгьы усҟак ахьымӡара ҟалон, иара арахь иҟазгьы ахәра роутеи. Уахь иҿармыжьуаз. Арахь иҿармыжьуази, абри Мимозовая роща ҳәа дахаҿу, уа аҷкәынцәа хәын. Аха арахь иааиз уи ацхыраара ҟаҵаны, аӡәгьы иҿамыжькәан, ус анцәа иџьашьаны ихынӡылшоз иаагон, иргон амашьынақәа, нас изылшоз, иара устәила аҷкәынцәа арахь иаазгозгьы ыҟан. Ирацәаны, аха уа уамашәа иҟан, ари зегьы аиҭаҳәара даара хәыҷык мчызар ҟалап, избанда, ауаҩы дхәуп, ани изаахаз ахьаа имоуп, ари аӡә иакәым, аӡәи ҩыџьа иакәым, ари ирацәаӡаны ианыҟала, даара аҭагылазаашьа аҽеиӡамызт, ибзиаӡамызт. Аха анцәа иџьашьаны аҷкәынцәа еибаганы зегьы ишахәҭоу, ихынӡылшоз џьабаа рыддырбалт, аха џьабаа мбакәан ишԥа, ари ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, зегьы ирыхәҭаз, ишахәҭаз, уа иахьӡаз амедсестрацәа уа аус руит, нас арахь госпиталь ахь аус руит. Нас аибашьра адәаҿы афырхаҵара аҭыԥ амоуп еснагь. Аҭоурыхҭҵааҩцәа рышәҟәаҿы ирыҩуеит абри аҩыза ахҭыс. Нас аибашьҩы Витали Арсҭаа ҳәа Мина дахаԥжәан, нас ишьапы ахәит, ишьапы ахәшә алаиҵан, хьаа мыртәазар ҟалап, нас ихысҵәоит ҳәа аҳәызбала иара ихала далагеит, иара ианилымша иҩыза диҳәеит, анаҩсан нас ишьапы ҿаҳәаны алҵра иқәшәеит. Убас еиԥш иҟаз, нас, иҷыдоу аҭагылазаашьа рҿы абас еиԥш ахҭысқәа аазырԥшуаз, афырхаҵара зылшоз шәҩызцәа, шәааигәара иҟаз убарҭ ртәы ҳзеиҭашәҳәар сҭахын. Убра аҷкәынцәа ирхәыз, иаҳхагылаз Смыр Витали Хазараҭ-иԥа. Уигьы дхәымзи? Иаҳәшьаҵәҟьа лыҷкәын уа дҭахеит. Смыр Витали Хазараҭ-иԥа, Оҭырба Нури Леонти-иԥа ирхәқәаз. Егьи Агәхава Даур Хьымца-иԥа, Мархолиа Алик Таҭшь-иԥа, Мархолиа Анзор Виктор-иԥа, Базба Витали Владимир-иԥа, Ҷанба Тамаз Виктор-иԥа, Кварчиа Лерик Нури-иԥа, Оҭырба Владимир Кәыҷа-иԥа, Кетиа Беслан Андреи-иԥа, Кәытелиа Зураб Ҷыҷыкәа-иԥа, Оҭырба Зураб Шаликәа-иԥа. Абарҭ зегьы убра ахәра ӷәӷәаны ироут. Убри убасҟан ҳацәҭахеит Бениа Мираб Алексеи-иԥа, Демирчан Маркос Либар-иԥа ҳәа мҵаратәын. Убри аҷкәын дҭахеит убра. Квитиниа Руслан Артиом-иԥа, иахьа Аԥсны афырхаҵа, Ҭраԥшь Руслан Мирод-иԥа, Качканиан Георги Карапеҭ-иԥа, Агрба Лавренти Қарбиа-иԥа, Цукерман Валери Владимир-иԥа, Габниа Гурам Шаликәа-иԥа, Ацыхәба Тимур Тарас-иԥа, абарҭ ҭахеит. И без вести ҳәа ибжьаӡыз Хварцкиа Резо Алексеи-иԥа. Абри аҟара ҳара, ари ҳара шәара ҳротаҿы шәара шәтәы ааха зауз. Егьырҭ рротақәа рҿгьы ус арыцҳарақәа ыҟалт, ахаҵаҵас иҭахеит, ихәыз ыҟоуп. Нас ахәцәа ралгара шԥашәылшоз? Иуадаҩын, хымԥада, арахь ахысрақәа цон, ишәылахысуан. Иуадаҩын, ҳара иаҳхаламшызгьы ыҟоуп, нас абарҭ абӷархықәа ҳарыҷкәынцәа анеи, иаҳа рымч ыҟамзи, убарҭ ацхра, нас автоматқәак трофеи зҳәаз еиԥш, ҟәаҟәа иқәҳҵаны, абџьар зҳаԥсы цәгьами, уи арахь ахаҳшьт, арахь ари иаҳкуа ҳԥырхагоуп. Убас епизодс исҭаху, убра адзотк зынӡа аҭыԥ ҳанымҭо иалагеит аӡахықә аҿы. Абри Квитинмиа Артиом иԥа. Руслан? Руслан. Убри абас иҽавакны днеины гранатала убра иҭижьит, нас иаргьы дыршьит, аӡы далаҳаит. Аӡы даналаҳа, нас уаҳа дҳамбаӡеит. Абри аибашьра анеихсыӷь, премиера хәыҷык ҟарҵан, иара аԥсабара зыҟоу жәбои, амни аӡы даашьҭнахын, аӡқәа абас ирацәаны имцози, абжьарак аҿы, островак аҿы убас дыннажьит. Аперемирие аныҟала, абарҭ ақырҭцәа цан, иара нас ҳанеицәажәа, абри ахаҵара иааҳарԥшуаз даргьы ирымбози иҟаз, абри акәыпа хәыҷык ҟаҵаны, акы иалхны, ӷәқәак ирылхны, егьамни ибаҩ ҭаҵаны, ари дхаҵан ҳәа дааган ацҳаҿ дықәыргыланы ицеит. Убригьы ҩыза ыҟан. Аҩны иаҵәа ҳәа ззырҳәо, Зелёный дом ҳәа, убранӡа, нас, шәнеит шәа, шәагьахысит. Уи ҳавсны, уи аҩны иаҵәа ҳәа иҟоу, нас, арахь ҳашҟа иқәгылоугьы ахьӡын, ами, Зелёный дом. Уи Макацари итәы ҳәа иҟаз, уи ҳара ҳашҟа акәын иахьыҟаз, аха Уастәыла ииасуан, амла ииасуаз, егьи Қәҭышьхалоуп ҳа ҳзиз. Арахь аҩнқәа ыҟан, ҳара ашьҭахьала ҳанҭала, дара аҩнатәақәа зегьы ыҟан, ауаагьы ыҟан. Ҳанырба ицәырҵит. Ицәырҵт, аха ҳа ҳзусҭоу рыздырӡом. Аҩны уҩналар, иҟоу ҳаздырӡом, узшьо дуздырӡом. Ажәылара нас еилкаахеит ишҳақәымҿиаз, ишалымҵыз, агәкаҳара ыҟан ажәлар рҿгьы, аибашьцәа рҿгьы, излашәылшеи, изларылшеи аибашьцәа агәкаҳара аиааира, анаҩс нас аиааира агара. Шәгәы шьҭызхуаз арбану? Аԥсынра. Акомандирцәа аус руит, аиҳабыра, аиҵбыра. Абри зегьы аныҟала, убри ахҭыс, нас аҷкәынцәа ихәыз ааргеит, нас изымгьежьит, егьи уахь иҟаз арахь ирт, сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, уажәшьҭа иаҳҳәар ҟалозар ҟалап, апозициақәа рҟны иҟазгьы ԥыҭҩык ааныжьны ицеит. Ус иҟалеит. Ауаа маҷӡахеит зынӡаск. Аха ауаҩы уиацәажәара еилкааны иоуҳәара, уи ихаҟынӡа инеиуа, дызнеиз имдыруази, аҷкәынцәа, абри аиҳабыра, аиҵбыра иҟаз зегьы аҷкәынцәа еизганы џьа иҳашьҭит, ҳара ҳцеит, ҳаицәажәеит. Уи азы Витали Хазараҭ-иԥа, сара ахаангьы аԥхьагылара исҭон, аха уа ахаҵара ааирԥшит. Амала адисциплина ӷәӷәан, ииҳәоз зегьы ҟаҳҵон. Убри азоуп ҳара нас, иара абаталионгьы, иара третий баталион ахьӡуп, аха милицейски ҳәа абас ахьӡын, избанда амилициа рацәаӡаны иҟан уа. Абарҭ аҷкәынцәа даргьы еилырымкааи, нас ани иахьа ас иҟалеит, аха иара уара март ҟамлазҭгьы, егьырахь аиааирагьы ҟамлар ҟаларын. Аха ус иҟала, ас иҟала, аҷкәынцәа еизеит, игьежьит, ибналан аӡәгьы имцаӡеит, аха гәкаҳара амзи, ҳазԥшымзи, Аҟәа аагоит ҳәа. Аха Аҟәанӡа ҳзымнеиӡеит, иҟамлаӡеит. Убри аҟынтәи аус уны, аҷкәынцәа деилыркааны, нас мчыла аӡәгьы дааимгаӡеит, рымацара зегьы рҭыԥқәа рахь игьежьит, нас ҿыцны, ирҿыцны ҳалагеит. Аизгара, абаталион иахьӡу, абџьар роума, ауаа роума, убри ашьҭахь ауп, нас маи азы Афон ҟаҳаргеит. Абри Виталик ҳәа зышәҳәаз, Виталик ирота ргәыԥ, абри ҳара ҳбаталион иацырҵеит уи ашьҭахь, вторая рота ҳәа иҟалеит. Арсҭаа ҳәа. Аиеи, Арсҭаа, нас уи дыҭхәын, уажәшьҭа дӡымааит иара Виталик, аха аҷкәынцәа иаанхаз, егьи убри еилаз зегьы, абри штурмовая группа ҳәа аан дара ртәы. Убырҭ зегьы ҳбаталион иацырҵеит, вторая рота ҳәа абас иҟалеит убасҟан. Уи абри март ашьҭахьҵәҟьа. Усҟан Витали Ҳазараҭ-иԥа замкомбрига ҳәа дҟарҵеит. Абри аизгара ҳанаҿыз, учитель ҳәа Зардениа Руслан ҳбаталион аҟны даарышьҭит. Ус ицаауан, егьи ахәҭаз зегьы, нас аизгароума, абџьароума, зегьы формама, уаҵәы уа хәыҷқәак иаҿын. иааргеит. Ҩынтә-хынтә Владислав Григорьевич днеины иҟоу шыҟоу гәаҭаны дцеит. Изхысҳәаауа, аҷкәынцәа аԥхьаҵәҟьа ҳгәы каҳазаргьы, нас ҳҽеизганы, ҿыцны, ирҿыцны ҳаҟаҳамҵар иҟазҵодаз? Абас еибыҳәаны, ҳҭыԥқәа рҟны ҳааины, зегьы абас аусура ҳалагеит ҿыцны. Шәгәы шьҭызхуадаз? Агәышьҭыхра абантәи иаауаз усҟантәи аамҭазы? Ҳгәы шьҭызхыз ҳәа сара сгәаанагара исҳәо, ҳзааӡаз ҳанацәа, ҳабацәа, абра Хециа-иԥҳа лцәажәара, уи лыдагьы рызегьы абригьы игәынкыланы, иазыӡырҩны, ан зыхәыҷцәгьала илааӡаз абра дҭахеит. 122-к ахьыҟаз лара лыҷкәынгьы абра дыҟан. Урҭ рыԥсадгьыл аҿы иҟоуп лҳәеит. Ршьа ҳуп рҳәеит. Аиашаз абри аԥсуа игәаӷь, ашьаура, аиаша, аԥсадгьыл абзиабара, абри зегьы аҷкәынцәа азхәыцт, нас абџьар ҟалеит, ҳаргьы хәыҷык ԥышәарақәак ҳаут, ахацәа аибашьра иааӡаз рацәахеит, Саманба Зурик, Кәтелиа Зураб, Смыр Виталик, Џьынџьолиа Дорофеи, Базба Налик, Патутка Аршаниа, Баҭал Аршаниа, абас Абырхықәаа рыҷкәынцәа, Аацы, абарҭ аҷкәынцәа исҳәақәаз, Смыр Рамшьыхә ҳәа дыҟан. Абарҭ зегьы ахаҵара аадырԥшит, убри аԥахьатәи жәыларааны урықәгәыӷратә иҟан рызегьы. Ихәны ирзалымгаз ҳаҷкәынцәа, нас, иҭаханы ирзалымгаз уа инхаз, ақырҭқәа рганахьала, нас дара ақырҭқәа усгьы ирзыруз жәдыруеит, иааизакны ахәышәтәырҭаҿы Аҟәа зегьы анышә иарҭеит. Нас аибашьра аамышьҭахь аиааира анаҳга, ааи, убырҭ зегьы ыҵыхны доусы рҭаацәа, дара ртәқәа ирышьҭан, избазгьы ҟалеит, зынӡа хабарда ибжьаӡыз ҟалеит. Убырҭ ахҭысқәа шәрылахәызма шәара? Уа салахәын сара, ара Аҟәа аус зуан, амилициа аиҳабы ихаҭарнакс. Убри ҟаҵатәуп нарҳәа. Нас уа ауаа рацәахон, рыҷкәынцәа, рыӡӷабцәа рышьҭамзи зегьы. Ирмаз аеноплан ҟаҵаны зегьы, нас изыхәҭаз уа инаганы, аусуҩцәа, ГАИ-аа роума, иара ус егьырҭ роума, иакәыршаны иргыланы, аскорая помощьқәа наганы, нас ани иргогьы ргап, аха уа ари уаҳа иаабаз рнапқәа ҿаҳәаны, ршьапқәа ҿаҳәаны, абра аҭелла, аколючая проволокала рнапқәа рышьҭахь ршьапқәа ҿаҳәаны. Ари аиҭаҳәара даара ицәгьоуп, ари сыла иабеит, сиздыруеит, са уа саҟан. Иршәшәаны аҷкәынцәа уа аус руит, анацәа илбааны абри зегьы аума рхыргеит. Ари сыла иабазоуп, ишәасҳәо, ари лакәны исҳәаӡом. Убри аҟынтәи, абри аибашьра аҵкыс еицәаны иҟан убра иннеи ранацәа, рабацәа, рашьцәа, раҳәшьцәа. Фҩык, бжьык раан сара издыруаз ақалақь аҟынтәи. Шәцәажәараҿы ишәҳәеит, абри марттәи ажәылара ыҟамызҭгьы, иҳақәымҿиазаргьы, анаҩс аиааира ҟалаӡом ҳәа. Аамҭа цәгьа ҳҭагылан, иара март азы иҟалазҭгьы иаҳагьы еиӷьхон, аха иаҳнарбаз, иаҳнарҵаз рацәоуп. Ари ус имариамзар ҟалап, абџьар кны уҩны уцаны, нахьхьи ухыс, аахьхьи ухысуа, нас ас иааит ҳәа, уи сара исхысҳәааз, нас еиӷьны аҭахарақәагьы маҷхеит. Егьи нас ахымҩаԥгашьа ҽакала иҟалеит. Егьи реилкаара абри уаанӡа аблиндажқәа аҟаҵара зҭахымыз аблиндажқәагьы иалагеит аҟаҵара, напыла ижны, аҭыԥқәа армазеира. Ари даара аԥхьаҵәҟьа иаҳҭахӡамызт, аха нас ани унақәшәалак иунарҵоит, иунарбоит, убри ауп сизхысҳәааз, мамзар, ара ашкол ҳҭан, нас ари инҵәаз нҵәеит, ахагьы зегь ҳарҭ атәыла ҳарбгеит ҳәа сымҳәаӡеит. Аха иара шыҟаҵәҟьаз иаҳнамырбеи ашьыпкақәа иҟаҳҵоз? Убри ауп сара исҭаху. Мап, уи иара ус иҳәахьан, Сулҭан Сасналиевгьы ус иҳәахьан, марттәи ажәылара ыҟамызҭгьы, анаҩсан аиааира зыҟалаӡомызт ҳәа. Шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахын, уи ишәнарҵеи шәара марттәи ажәылара еиҳа иԥсыҽыз аҭыԥқәа арбану аԥсуаа рҿы? Нас ҳАԥсны ақалақь Аҟәа ҳара аԥсуаа ҳнеины еиҭаҳмырцәыкәа, ҳара аӡәгьы ҳаиҭахӡамызт. Аха ҽнак алхтәуп, уи нас маиз иҟаҵазар, может, иаҳа еиӷьхазаргьы ҟалон, аха уи аӡәгьы издырӡом, ани ацәажәара мариоуп ирҳәоит, аха. Ус планс иҟан, ҳара ҳахаҵанакуаз, ҳахеибашьуаз. Изыхәҭаз ицеит. Да, даже Ешыра Афонский баталионума, егьи Лыхаароума. Нас аҩада хәыҷык изымцаз ҟалеит, изцаз ҟалеит, уа мҩабжьы инхаз ҟалеит, уи изхароу сыздыруам. Ҳара ҳахьыҟаз ацәаҳәаҿы иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит, ҳнапы ианыз акомандование иҳарҭаз, убра иҭахазгьы ҟалеит, аха ихырҳәаз аҭыԥ аҟынӡа ҳнеит. Шәаԥхьа иқәгылаз адҵа нашәыгӡеит. Ааи, адҵа наҳгӡеит, аҷкәынцәа рыԥсы хҭынҵа, рхы хҭынҵа, ихәыз дҟалеит, ишьыз дҟалеит, аха хәыҷӡак иҵегьы ацхыраара хәыҷ ҳауазҭгьы, ҳнаскьаратәы иҟан, аха нас иамуит, аха ҳара убра аҽҳанарбеит, ҳанҭала 8 март азы. Нас арахь Ешыраҟа иԥшуаз аӡотқәа, нас абас ахаҳәқәа ықәыжьны егьи нас иҟарымҵои? Ами рашьҭахьала ҳанаҳҭаланы дара ҳамшьи абжәы. Уажәы иульское наступление аныҟаз, абри агангьы убас иҟаҵан. Абрыстәылагьы ҳааиуазар, иаҳзымшьыртә, убри рыԥсахт дара. Вот, дара рыгхақәа уа идырҽеит, ҳаргьы нас аӡәы игха ибеит, егьи реицныҟәара, реицхыраара, ани сшәаӡом ҳәа уҽаҿаужьыргьы, егьи иԥсаӡым, излауала ухы хьчаны. Нас абра инҭаҳарцәуаз аӡотқәа сгәалашәоит, абас асеткақәа амоуп. Уа иҭатәоу иҭатәаму уздырӡом, уа унеироуп, арантәи ухысуеит, уи агранатомиот иашьыз ыҟоуп, егьи ыҟоуп. Аха уагьы унеируми, уара аҷкәынцәа ҳәазаны инеины егьи нас ҳазегь ҳзеицыз агранатқәа ҭаҳажьуан раԥхьа. Нас ҳаннеи, нас ишьыз ыҟан, ихәыз ыҟан, зҳәаз еиԥш, ибылны иҟаз ыҟан. Абри зегьы иҿыцны игәаҭатәын. Ухы иузышьҭымхуа убас амца дыркит, абџьар рмыжьымзи. Нас ҳаҳтәқәагьы ҳацхраақәеит, егьи нас антәи ихыст, егьи ҳаргьы хәыҷык иҳаихст, егьи, аха нас ҳаԥсқәа нхеит. Ажәакала, нас агхақәа ҳәа акыр ыҟазар, зегьы аанарԥшит. Зегьы аанарԥшит, ааи. Абџьар ыҟазҭгьы, еиҳагьы ицоз ҟалон, аха абџьар ара маҷын, усҟан иҟаӡамызт. Уажәы ари Аҟәа нҭаҳарцәуаз зегьы уаанӡагьы ани отвлекающий ҳәа ҳамаз ҳара ҳбаталион аҟны, уа зегьы шаҟа аҭахыз абџьар ыҟан. Ахыхь ыҟамызт, агәыхь ыҟамызт, аха ари март азы абжеиҳара абџьар рымаӡамызт. Ус иҳацын аҷкәынцәа. Абри огнеметқәа ҳаҟан, убарҭ рҟәаҟәа иқәын. Егьи нас ихәыз дыргон, аӡәы абџьар арыцҳа дҭахаргьы иара итәы ҳашьҭырхуан. Ма аӷа даҳшьызар уаак, убас имаҷын. Иара ҳаныргозгьы, абас Витали Хазараҭ-иԥа иҳәеит, изылшо, аӡә иара ирԥхашьаны иаҳгаӡом. Ара уара уԥхашьаны уҳаццо, нас уахь уара урхатә ус уҳауан. Изылшо 10-ҩык роума, 20-ҩык ҳаума, абри аҷкәынцәа зегь цоит, ҳара ҳазегь ҳазҿу, ҳнапы иану зегь акоуп, изцо абас ҳәаны, мчыла аӡәгьы ажәак иамҳәаӡакәа, уи аҩыза ыҟаӡамызт. Гәыкала ицеит, дҭахаз рыцҳа, рыԥсы ҭынчзаат, уи аамышьҭахьала ацәшәақәа иҟалаз зегьы мариаӡамызт. Абри амш нас агәалашәара иамшуп, лахьеиқәҵаратә мшуп. Иҭахаз шәҩызцәа анышә иахьамадоу шәаҭаауеит, хымԥада. Абаталион иаҵанакуаз зегьы зшьапы инанаго иахьа ҳажәит. Маҷуп. Ҳмаҷхеит, аха 10-ҩык ҳҟалома, 20-ҩык ҳҟалома, 30-ҩык ҳҟалома, ҳнеиуеит. ацҳа аҟны хыхь ҳхалоит, абри Кәтышьха ихеиҳәаз, егьи нас ҵаҟагьы усгьы ҳаҳтәакәан иҟаз, хьыблак ҳаҳтәакәан, аха уа ҳалбаауеит, ҳнатәоит, инхаҳтәалоит, фырџьанқәак ҳҳәоит, абас есышықәса. Ари март атәы ыҟоуп, егьи 3-4 иунь ыҟоуп. Иуль. Иуль азы ҳаиқәшәалоит, нас ари зегь ҳхашҭыр, нас ҳзеиԥшрахои? Убри зегь ҳхамышҭыртә еиԥш, изылшо днеиуеит, егьи џьоукы-џьоукы амашьына иҭатәоуп, изҭымҵуа ыҟоуп, уа ҳнеиуеит, ҳанрыдгылоит, еилбаагоит, абас нас аишьцәа реиԥш ҳаҟоуп, пату еиқәаҳҵоит, иаҳхашҭыргьы ҳҭахӡам, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу, ҳаԥсадгьыл азы аџьабаа збаз арҭ зегь фырхацәоуп. Ани амедал зауз дыбзиоуп, егьырҭ ҽеиӡам ҳәа ҳазҳәаӡом, избанда, измауз иаҳа ҟазҵазгьы дыҟоуп. Аха ҳбаталион аҟны анцәа иџьшьаны, аҳәынҭқарра иабеит, егьи абар Ҷыҷыкәа Анатоли-иԥа афырхаҵа ҳәа дыҟоуп, Витали Хазаратович афырхаҵа ҳәа дыҟоуп, ҳбаталион аҟны иҟаз роуп. Егьирахь зегьы, нас ари амилицейски баталион сымҳәеи, иахьа 28-ҩык ыҟан, аибашьцәа амилициа иалахәны иҟаз, афырхацәа ҳәа изанашьоу. Аԥсны афырхацәа. Аԥсны афырхацәа ҳәа 28-ҩык ыҟан. Урҭ рҟынтәи ааҩык иҭахеит, быжьҩык аибашьра ашьҭахь, егьырҭ зегь рыԥсы ҭоуп. Виталик иоума, нас дыҟам Виталик, аха иаанхаз ыҟам, иахьа Оҭар дыҟоуп, егьи аҷкәынцәа рацәаӡаны иҟоуп, аибашьцәа 13-ҩык аанханы иҟоуп, Гиви Камыгәич егьи Вова, нас, аибашьра ашьҭахь иԥсит. Нас, са сызҿу амилициа алахәны, амилициа аҟны иааиз, убырҭ зегьы иранашьаҳауп исҳәо. Дус абри аибашьра анаступление ахьыҟаиҵоз, убри алиниақәа рҿы, нас, игылоит аҷкәынцәа, ицоит, нас, ҳаргьы ҭыԥк ҳамоуп. Абри иҭахаз рыҷкәынцәа неиуеит. Урҭ рмоҭацәа неиуеит. Иахьа рыҳәсақәа неиуеит. Рыҳәсацәа неиуеит, џьара шәҭык шьҭызхуа днеиуеит. Абас иахьнеиуагьы иҵасым ҳәа, нас, ганхәыҭрала чыс хәыҷык наргоит. Хәыҷык ҳаицәажәо, нас ателевидение рзы ак ҳәо ҳаҟаӡам, ҳара ҳҿахәы зҳәо дара роуп. Убра есышықәса инеины, абна ахьҭоума, қәала иоума, сыла иоума, ҳацәажәоит, ҳаҿцәажәоит, ҳаргьы, уара, есышықәсагьы ауаагьы ргәы ԥаҳҵәом ҳҳәоит, аха ари анацәа хьаа змоу, урҭ рхьаа тәаӡом, аха ҳарҭ иҳарҿыцуеит, ҳаргьы ҳхьаақәа ҳарҿыцуеит, аха уи ада ԥсыхәа амаӡам. Абарҭ ахацәа рызегьы абра аӡы ирны иеибашьыз, рызегь хацәоуп, иахьа зыԥсы нханы иҟоу, аиашазы, имаҷуп, 15-ҩык аҟынӡа ҳа ҳтәқәа ыҟазар ҟалап. Егьыс нас уи иахьабалакгьы усуп. Ари март азы усҟан аԥхьа изуҳәаз еиԥш, макьана ус ар аԥаҳҵаратә егьиуа ус иҟаӡамызт. Абри ыҟоуп, абри, абарҭ аҿар аннеилак, абри диҷкәыноуп ҳәа. Иара димбаӡеит, аха дазыхәыҷыз иҟан, мгәаҭа иҟаз дыҟан, убарҭ аныҟазгьы ыҟан. Ианнеилак ҽакала ҳгәы ҟалон. Иҭабуп идуӡӡан ҳаиҿцәажәара азыҳәан, иҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡ кашәар ақәым, урҭ наунагӡа иаҳгәалаҳаршәалоит. Иҭабуп шәахьааз иахьа, шәхәыцрақәа ртәы ахьаҳзеиҭашәҳәаз, урҭ аҭоурыхқәа, нас, мартәи ажәылара иадҳәалоу аҭоурых агәаларшәарагьы ус имариаӡам, есымша ишәҳәан еиԥш шәхьаа рҿыцуеит. Иҭабуп идуӡӡаны, агәабзиара шәзеиӷьасшьоит. Зықәра аҵанакуаз иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит, акгьы ҳамеигӡаӡеит, аха уанынаԥшлак, угәы шьҭызхуа аҿар, аҭынчра ус иахьа иалагылоуп, уи иаҳагьы ицәгьазаап, аха убригьы алҵшьа ҟалап, зегьы маншәалахап, пату еиқәаҳҵап, ҳаизыӡырҩып, ҳџьабаа ԥхасҭарымтәаат, шәара саашәыкәхшоуп, бзиа анцәа ишәиҭаат. Ҭабуп.